Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he faifekau, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Tapu ki he Tonga kotoa pē, kole ke u fakamalumalu atu ai. Kae ʻatā mo au e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ako folofola ʻo e houa ko eni. ʻI ai ʻa e fiefia lahi ʻiate au ke talitali māfana ʻa e faifekau, Faifekau ʻEtuini Moʻunga, mei he Siasi Tonga Siato, kau fakataha pea mo koe faifekau he houa ni. Fuoloa e fepulingaki, it's great to see you. ʻI ai foki e fiefia mavahe he houa ni, talitali e faʻē ko eni he hūfanga Fīnau, pea mei he Siasi ʻAhofitu ko Reno. It's a blessing, e fanga, ke tau kau fakataha pea mo koe he houa ni. Pea ʻoku ou laveʻi ko e teuteu mo e fai ki he ako folofola ʻo e uike ni, ʻe hoko ia ko e tāpuaki kiate kinautolu ʻoku fanongoa mai ʻa e polokalama ni ʻi he ope. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou kole ki he faifekau, ʻEtuini Moʻunga, ke ne fai mai muʻa haʻatau lotu, ʻosi pē ko ia hoko atu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau punou mo mau hū ki he ʻAfiona ʻi he efiafi fakakoloa ni. Fai tāpuaki mai kiate kimautolu ʻi heʻemau fakaava ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ʻi he akoʻanga ʻoku mau kamata ʻi ai. Tuku mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakamaama ʻa homau ngaahi loto ni. ʻE tuku muʻa ke aʻu lelei ʻa e ako ni ki he loto fale kotoa pē ʻa kinautolu ʻoku nau fanongo mai, pea ke nau kau fakataha mo kimautolu ʻi he ouau ako folofola ʻo e houa ni, ʻoku mau fakaafe atu ʻe ʻOtua Māfimafi. Fakakoloa kimautolu ʻaki ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia ʻi heʻemau tekaki atu ʻa ʻemau moʻui ni ki ho ʻaofinima, ke ke meʻangāue ʻaki kimautolu ʻi hono talaki ʻa hoʻo pōpoaki, ʻia Kalaisi Sīsū, ko homau Fakamoʻui pea mo homau Fakalaloa. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kimuʻa ke tau hoko atu, ko e lēsoni hono tolu eni ʻa e uike ni. Ka ʻoku ou tui pē ʻe faifekau, kae ʻumaʻā fanga, ʻoku ʻi ai ha ngaahi lēsoni mei he uike kuo ʻosi, pe ko e uike ʻuluaki, mou fie fakamanatua, naʻa mou māfana ai, mou fie vahevahe, ke tau kamata atu ʻaki ʻetau ako folofola he houa ni, pea ʻoku ou kole atu faifekau ke ke kamata mai, ko e hā ha lēsoni mei he uike kuo ʻosi, pe ko e uike atu, ke fie vahevahe mo kimautolu, kimuʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni uike ni. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Toketā, ʻi he lēsoni pē ko ia ʻo e uike kuo ʻosi, ʻi he ʻaho Tūsite naʻa ku fakaʻofoʻofaʻia pea u mahuʻingaʻia he fakakaukau ko eni, ʻe malava ke fanauʻi ʻe he taʻemanonga ʻa e fakafepaki. Pea ʻomai ai e talanoa ʻiloa ko ia ʻo e spy ko ia, pe ko kinautolu e kau mataki naʻa nau ʻalu atu ke mataki ʻa e fonua ʻo e talaʻofa, ʻoku lēkooti ko ia ʻia Nōmipa vahe 13. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kiʻi lau mai e veesi ko eni, ʻa e veesi 33. ʻI he lipooti ko ē ʻa e kau tangata ʻi heʻenau foki mai. Pea naʻa mau mamata ʻi ai ki he kau tangata lalahi fakamanavahē, ko e ngaahi foha ʻo ʻAnaki, ʻa ia ʻoku tupu ʻi he faʻahinga lalahi. Mahalo ko e kalasi eni ʻoku tau ui ko ē ko e extra large ko ē ʻa e kakai, he fakakaukau ko ē ʻa e kau tangata, ē. Pea naʻa mau tatau ʻi homau mata ʻo mautolu mo e fanga heʻe. Pea naʻa mau pehē moʻoni ʻi honau ʻao ʻo nautolu. Pea ʻoku ou mālieʻia he hoko atu ko ē ki he vahe 14, ʻa hono ʻomai ko ē meʻa ko ē naʻe hoko. Veesi ʻuluaki, pea naʻe hiki hake ʻa e leʻo ʻo e kakai kotoa pē ʻo tangi, pea naʻe tangi ʻa e kakai ʻi he pō ko ia. Pea naʻe lāunga ʻa e fānau kotoa pē ʻa ʻIsileli kia Mōsese pea mo ʻĒlone, pea naʻe pehē ʻe he kakai kotoa pē kiate kinaua, ʻAmusia ange ʻe kimautolu ne mau mate ʻi he fonua ko ʻIsipite. Pea ʻamusia ange ʻe kimautolu naʻa mau mate ʻi he toafa ni. Pea ko e hā kuo ʻomi ai ʻe Sihova ʻa kimautolu ki he fonua ni, ke mau tō ʻi he heletā, kae tuku homau ʻunoho mo ʻemau fānau ke pōpula? ʻIkai ʻe lelei hake ʻemau toe foki ki ʻIsipite? Pea naʻa nau fepehēʻaki ʻo pehē, Ke tau fakanofo ha ʻeiki, pea tau foki ki ʻIsipite. pea naʻe tō foʻohifo ʻa Mōsese mo ʻĒlone ʻi hona mata ʻi he ʻao ʻo e fakataha ʻo e kakai e fānau ʻa ʻIsileli. Poini ʻoku ou mahuʻingaʻia ai. ʻOmai e pōpoaki kovi ʻe he toko 10. Manavahē ai pē toenga ia ko e fānau ko ē ʻa ʻIsileli. Pea makatuʻunga ʻi heʻenau ilifia mo ʻenau manavahē, kuo nau fakafepaki ai nautolu ki he taki naʻe tala mai ke nau ō atu ke maʻu e fonua. Kuo nau makatuʻunga he ilifia, makatuʻunga he manavahē, kuo taʻemanonga honau loto, pea pehē leva nautolu ia, laka ange ke mau toe foki mautolu ki ʻIsipite. Pea nau pehē, tuku ke tau fili tautolu ia ha taki foʻou. Kuo nau fakafepaki eni nautolu ia kia Mōsese, indirectly kia Sihova, naʻe ʻomai kinautolu ke ʻave fonua talaʻofa, aʻu mai pē eni ki he tuʻunga kuo taʻemanonga ai ko ē e moʻui. Loto nautolu ia ke fili ha taki foʻou ia pe ko ha taki kehe ia, ke nau foki nautolu ki ʻIsipite. Lēsoni ia naʻe māfana ai hoku loto ʻe Toketā. ʻI ai nai ha taimi he kuonga ni naʻa kuo puputuʻu e fakakaukau mo e moʻui ʻi he ngaahi meʻa kuo hoko mai ni. Fakaʻamu ange mai ke ʻoua naʻa tau hangē ko e fānau ʻa ʻIsileli. Ke tau angatuʻu kitautolu kia Sihova, loto tautolu ke tau toe foki pē tautolu, ʻo ʻikai ke tau fie hoko atu ke maʻu e fonua naʻa ne talaʻofa mai maʻa kitautolu. Tuʻunga pē taʻemanonga. Mālō atu Faifekau hono haʻi mai e fakakaukau ʻo e taʻemanonga ke ʻalu mei ai ki he angatuʻu, pea mei he angatuʻu, siva e ʻamanaki, kae ke tau aʻu ki he fonua. Mālō lahi. ʻE Fanga. Ko e fakamālō atu he faingamālie ko eni. Pea ʻoku ou lau foki ia ko e tāpuaki ke u kau atu pea mo kimoua, Toketā kae ʻumaʻā e Faifekau, ʻi he ako e lēsoni ko eni ʻi he ope. Ko e fakahoko ʻo e tala pōpoaki ʻi he ope. Pea neongo ʻoku hangē ko e toki ʻuluaki faingamālie eni ke u kau ai ka ʻoku ou lau ko e tāpuaki. Ko e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, lahi e ngaahi meʻa kapau te tau fakamatala, ka ko e fele ʻa e meʻa naʻa tau ako mei ai, ka maʻu ai ʻa e māfana ʻi hotau loto. Ko e konga ʻoku ou ʻomai, ʻa e konga ko eni ʻa e lāunga ʻa Meliame mo ʻĒlone. Naʻa na lāunga koeʻuhi ʻoku na fakavaʻanga ʻena lāunga koeʻuhi ko e fili ʻe Mōsese ko ē ʻa hono hoa mei he kakai ko eni, mei he kakai ʻItiopea. Pea naʻa na pehē leva. Ka ʻoku mālie ke fakakaukau na pehē, tā ko ē ko e loto kovi ia, ē, tā ko ē ko ʻena loto kovi ia ʻa ʻena foʻi meʻa. Kae tau tepu mai ʻena lāunga ʻi he ʻuhinga ko ē. Ka ko e tefito ʻena lāunga, koeʻuhi ko ʻena sio. Naʻa na kau foki mo naua he kau taki fānau ʻa ʻIsileli. Ka ʻoku na pehē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku folofola hangatonu mai ai pē ʻa e ʻOtua ia kia Mōsese. Kae ʻikai ke nau kau atu mo nautolu. Ne hanga leva ʻe he fakakaukau ko ia ʻo ʻomai ʻa kitautolu ki he kuonga ʻoku tau ʻi ai, ʻo tau ako mei ai. Ki he fili ʻe he ʻOtua ia ʻa e kakai ke nau fai ʻa e ngāue. Ka tau toe nofo atu tautolu ʻo fakafehuʻia. Fakafehuʻia pea langa ai mo e tāufehiʻa pea hoko ai mo e ngaahi talanoa kehekehe. Ka fiemaʻu ia ke tau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e fili ʻa e ʻOtua, he ko e fili toputapu ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Ko e meʻa naʻe māfana ai hoku loto pea ko e meʻa ʻoku ako ai ʻeku lēsoni. Ko hai pē ʻoku fili ʻi he siasi pe ko e fonua pe ko e hā, ko e kau taki. Tuku kehe ʻenau tōnounou ʻanautolu naʻe ʻikai ke ʻomai tautolu ko e kau fakamaau ʻanautolu. Tau tali pē tautolu ʻa e fili māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua. Ko e lēsoni ia naʻa ku ako mei he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. ʻOku fakamālō atu Fanga e vahevahe fakaʻofoʻofa ki he kau taki, ʻoku ke moʻoni, fele. Fele ngaahi meʻa lēsoni kuo ʻosi naʻa ku māfana ai. Ko e aʻusia atu ko Mōsese, ko ʻĒlone, ko Meliame. From the same family. Yeah. Ko e lahi ʻetau longoaʻa he siasi ko e longoaʻa fakafāmili, tulou atu. Oh, yeah. Just to be honest. Pea ʻoku hangē pē ko hoʻo lave, ʻoku toitoi mai ʻa e foʻi meʻa kehe, muʻomuʻa mai ko e fakalotoloto, tā ko ā ko e foʻi moʻoni ia ko e ʻita, ko e mafai hono vahevahe. Ko e foʻi veesi ua ia, muʻomuʻa mai meʻa kehe, ka tau pehē, tau fakafōtunga atu. Anyways, ko e fakaʻamu, naʻe kau mei he konga lēsoni naʻa ku māfana ai. Ko e very quickly ko e ʻuhinga ke haʻi mai lēsoni uike kuo ʻosi ki he uike ni. Ko e uho ʻo e taʻemanonga, the roots of restlessness. Pe ko e aka, kapau tau ngāueʻaki foʻi lea ko e aka, but the roots of restlessness. ʻOku ou mālieʻia ʻi he fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻe loto mamahi pehē ai ʻa e ʻOtua, tapuange pea mo ia, ʻi he taimi naʻe hanu ai e fānau ʻa ʻIsileli, felāveʻi mo e meʻakai. Moutolu kotoa pē naʻe hū ʻo ako he Kolisi Piula, ʻoku mou meaʻi kotoa pē, ko e kai pongipongi, ko e homau taimi, ko e kiʻi ʻulu ki he kuonga ni. Ka ko homau taimi, ko e kai pongipongi, ko e pani, ko e kai hoʻatā, mo e efiafi, ko e supo kapa ika. Supo kapa ika, ʻuluaki, ua, tolu, Mōnite ki he Falaite, Mōnite ki he Falaite, Mōnite ki he Falaite. Pea mou meaʻi, ko e fuofua hū, hangē naʻe kiʻi fakalata, kiʻi inuinu supo, kiʻi foʻi konga manioke sioʻata. But over time, ʻosi uike taha, uike ua, te foʻi he inu supo. Ē? Now, backtrack. No, ko e fehuʻi pē ʻoku ou fiemaʻu ke tuku ke fakakaukau. Ko e hā e meʻa naʻe mamahi pehē ai ʻa Sihova he foʻi e kakai he kai e mana? Ē? Hei, te ke lava pē ʻo kai e meʻakai lelei, ʻasikilimi, for instance. Ka ka hokohoko, te ke foʻi pē mo koe he kai ʻasikilimi. Right? You know, ko e lēsoni naʻa ku toʻo mei he uike kuo ʻosi, ko e lahi taha ʻa e loto mamahi ʻa Sihova, ʻe lisi ke anga fakakaukau. Ko e loto mamahi, ko ʻetau lāunga ʻi he meʻa ʻoku ʻikai ke tau maʻu, kae ʻikai ke tau fakafetaʻi ʻi he meʻa kuo ne ʻosi foaki mai maʻatautolu. Right? Pea naʻa ku māfana ʻi he fakakaukau ko ia. Ko e māfana, fakakaukau, tuku ange ʻeku hanu he meʻa ʻoku ʻikai ke u maʻu. Rather than fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua to what I currently have. ʻOku haʻu ai pē talanoa ko ia ki he lēsoni ko e uike ni. The roots of restlessness. Te u lau atu Sēmisi vahe 3 pea mo e veesi hono 16. ʻOku pehē hono lau: He ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e meheka mo e fekeʻikeʻi, ʻoku ʻi ai ʻa e maveuveu mo e ngaahi ngāue kovi kotoa pē. Naʻa ku talanoa ʻanenai ki he fakafōtunga lelei atu ha foʻi fakakaukau ka ko hono moʻoniʻi talanoa ko e ʻuhinga kehe. ʻOku tau hā, ʻoku tau fai e ngaahi ngāue lelei, pe ko e ngaahi ngāue ʻoku ʻikai ke lelei, but the motives ʻoku fai ʻaki e ngaahi ngāue ko ia, only God knows. Pea ko e taimi lahi ʻoku te tangutu he poate, tapuange mo kimoutolu, ʻoku te hiki hoto nima ʻo pāloti, koeʻuhi ke fakafeʻātungiaʻi ha taha ke ʻoua ʻe aʻu ki he lakanga, pea te pehē, ʻō, ko e tokotaha ko ia ko e ʻuhinga ʻoku moʻua, pisi, ʻe ʻikai ke ʻi ai hano taimi, but the real reason, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ko e tokotaha ko ia ke ne maʻu e lakanga. Ka ʻoku tau fakafōtunga lelei. Ko e talanoa ko e lēsoni he uike ni, it's going down mei he surface, haʻu mei ʻolunga, tau ʻalu hifo ki he aka, to the depth ʻo e ngaahi, ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau fiemālie mo nonga ai. Ko e lēsoni ʻa e uike ni. Pea ʻoku ou foki atu he konga ʻuluaki ʻo e lēsoni ki he faifekau Edwin Moʻunga. Kiʻi fakatalanoa mai ange ki he fakakaukau ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e moveuveu. Pea ko e lau pē ʻa e veesi ʻa Mātiu, faifekau. Ka ʻoku hangē ʻoku kiʻi tuʻu fehangahangai ia mo e toe foʻi fakakaukau ʻe taha. ʻOku ui pē ʻe he ʻEiki ia he tohi ʻa ʻĪsaia, ko e ʻEiki ʻo e melino. Kiʻi talanoa mai muʻa faifekau kātaki he konga ʻuluaki ʻo e lēsoni. Mālō ʻaupito ʻe Toketā. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ko eni, pea hangē ko e mahalo ko e foʻi fakakaukau tatau pē ʻoku ou maʻu ʻi he ʻaho ni, mahalo mo e fakakaukau naʻe maʻu he kau ākonga mo kinautolu ko ē ne folofola ʻaki ʻe Sīsū ʻa e fakakaukau ni ʻi hono ʻaho pea mo hono kuonga. Ke talaange kia kinautolu e lau ko ē ʻa e veesi, ʻOua naʻa mou mahalo kuo u haʻu ke ʻomi ʻa e melino ki māmani. Naʻe ʻikai te u haʻu ke ʻomi ʻa e melino ka ko e heletā. Pea ʻoku ou moʻoni pē ko ʻeku lau ko ē ʻa e veesi, naʻe fifili moʻoni ʻa e fakakaukau, ko e hā e ʻuhinga ko ē ʻa Sīsū ʻi heʻene lea ko ia. Lolotonga ʻoku tala mai ʻe ʻĪsaia vahe 9 pea mo e veesi 6 ia, ko e ʻEiki ʻo e melino. Ko Sīsū Kalaisi, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te tau malava ke tau fakakaukau atu ʻi he talanoa ko ē ʻo Sīsū te ne ʻomai, ko e melino mo e fekoekoeʻi. Pea tā ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻuhinga ia ʻo e lea ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ko eni. ʻO fakatatau ki he kaveinga ko ē ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, ko e aka ko ē ʻo e taʻemanonga. He ko e fakakaukau ko eni ia ʻoku tala mai, pe ko e uho ko ē ʻo e veesi, ko e fakakaukau hono fakamahuʻingaʻi ʻe Sīsū ʻa e mahuʻinga ʻo e meʻa ko e moʻui fakapapauʻi. Ko hai ʻoku ke ʻave ki ai ʻa hoʻo fakapapau? ʻAve ki ai hoʻo tauhi faitotonu? ʻOku ke ʻoange nai ki he ʻOtua? ʻA ia ko e fakakaukau eni ʻi he uho ko ē ʻo e talanoa ko eni. He ʻoku ʻi ai e ngaahi vā feohi ia ʻi he moʻui ni, ʻoku tau tui kitautolu ia, ʻoku taʻefakapotopoto ia ke toe ʻai ha meʻa ke muʻomuʻa ai. ʻO hangē ko ʻetau fakakaukau ko ē ki he tuʻunga ko ē ʻo e tamai, ko e faʻē, ko e ʻunoho. Ke tau hanga ʻo toe ʻave ʻetau ʻofa mo ʻetau tokanga ki ha meʻa ia, ʻo fakamuʻomuʻa ange ia ʻi heʻete tamai, faʻē, pe ko hoto mali mo ʻete fānau. Ka ʻoku hanga eni ia ʻe Sīsū ʻo kouti mai ʻa Maika vahe 7 pea mo e veesi hono 6. Pea hanga ʻe Sīsū ia ʻo poleʻi ʻa ʻene kau fanongo ke nau fai ʻa e fili mahuʻinga, neongo ko e fili faingataʻa maʻa ʻitāniti pea maʻa e ʻOtua. ʻOku tala mai he fakakaukau ia ko hono kakano ē. Ko e ʻofa ko ē ʻa e foha ki he tamai pea mo e faʻē, mo e ʻunoho pea mo e fānau. Ko e foʻi fatongia totonu pē ia, kuo tuʻutuʻuni mai ʻe he ʻOtua ia ke fakahoko. Ka ʻoku ne toe hanga pē ʻo tala mai ʻi he taimi tatau, ʻo kapau leva ʻe hoko ʻa e vā feohi ko ia ia, ke ne hanga ai ʻe ia ʻo fakasiʻisiʻia, pe te ne hanga ʻo tāpuni ʻa e vā feohi pea mo e ʻOtua, ko e pole ia ko ē ʻo e fakakaukau, ʻe fiemaʻu kitautolu ia ke tau hanga fai ʻa e fili faingataʻa maʻa ʻitāniti. He ʻo kapau ʻe hoko ʻa ʻetau ʻofa ko ē ʻi heʻetau tamai, faʻē, pea mo e mali, pea mo e fānau, ke ne hanga ʻe ia ʻo tuʻusi ʻa hotau vā ko ē pea mo ʻetau ʻofa ko ē ki he ʻOtua, ʻoku ʻi ai leva e palopalema. Ka ʻoku ʻikai foki ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakatokangaʻi ia ko e palopalema ʻi he ʻaho ni. He ʻoku tau tui tautolu ia, ʻoku fiemaʻu pē ia, pea neongo e fakamatala atu ko eni. ʻOku ou manatuʻi pē ʻeku kei ʻeva ko ē ki hoku mali. Naʻa ku ʻilo pē ko e motuʻa faifekau au. Pea u hanga ʻo talaange foki ki ai kimuʻa pē ia ke ma mali. The best you can get from me is second place. Number two. Pea tala mai foki ʻe hoku hoa, ko hai ʻoku number one? Pea u talaange leva ki ai, Sīsū pē number one. Fai mai e moʻui ia mo e nofo pea ʻai foʻi malanga pea u toe hanga ʻe au ʻo fakamanatu e foʻi fakakaukau. Naʻa ku talaange ki hoku mali, the best she can get is number two. ʻOku ou toe nofo au ke u toe fakatokangaʻi. Mahalo kuo ʻosi ʻalu hake ʻa mali ia ʻo number one pē ia he taimi kotoa pē. Ko e meʻa ē ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai ʻa Sīsū ko eni. ʻOku ʻikai ko ʻene ʻuhinga ʻana ke haʻu ia ke ne hanga ia ʻo veteveteki kitautolu mo e ngaahi vā feohi mahuʻinga ko ē. Ka ʻoku tala mai he tohi ko ʻa Sione vahe 10 veesi 37. Ko ia ʻoku ʻofa lahi hake ki he tamai pea mo e faʻē, pea u fakakau atu pē ki ai mo e mali pea mo e fānau. Tala mai ʻoku ʻikai taau ia ke ne maʻu au. Ko ia ko ē ʻoku ʻofa lahi hake ki hono foha, pe ʻofefine ʻiate au, ʻoku ʻikai taau mo ia ke maʻu au. Pea ko ia ʻoku ʻikai toʻo hake ʻene ʻakau mafasia ʻo muʻomuʻa ʻiate au, ʻo muimui ʻiate au, ʻoku ʻikai taau mo ia ke ne maʻu au. ʻA ia ko e foʻi pole ia ko ē ʻo e fakakaukau ko eni ʻe ʻe Toketā pea mo e kau fanongo. Tā ko ʻetau taau, ʻi he taimi pē ko ē ʻoku tau fakamuʻomuʻa ai ʻa hota vā pea mo Kalaisi ʻi he moʻui ni kotoa. ʻA ia ko e kiʻi fakakaukau ia ʻoku ou fie hanga ʻo vahevahe, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga mai eni ia ʻa Sīsū, kuo haʻu ia ke veteveteki kitautolu mo hotau ngaahi vā feohi ʻofaʻanga ko ia. Tala mai, koloa pē ke nau tuʻu pē ʻi honau tuʻunga totonu, kae kei muʻomuʻa mo fika ʻuluaki pē ʻa Kalaisi. He ko ia pē te tau maʻu ai ʻa e nonga pea mo e fiemālie ke kaihaʻasi kitautolu mei he taʻemanonga. Mālō. Fakamālō atu Faifekau ʻa e tānaki, pea ʻoku ou mālieʻia hoʻo talanoa, pea heʻikai ke u toe ʻeke kia Nani pe ko e hā koā e moʻoni e talanoa, ʻe tuku pē ai ke ʻalu. Ka ʻoku ou mālieʻia hoʻo fokotuʻu fakakaukau, it's a issue of priority. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko e division, ko hai ʻoku muʻomuʻa. Pea mahino pē, ʻoku ʻi ai e kolosi ʻoku haʻu pea mo Kalaisi. Fanga, kātaki. ʻOku faingofua nai ʻa e fua e kolosi ʻa Kalaisi? Kiʻi fakatalanoa mai angē ki he fakakaukau ko eni, fakamolemole. Mālō ʻaupito, Toketā. Ko e fehuʻi ia ʻoku ʻomai, ʻoku faingofua nai ʻa e kolosi ʻa Kalaisi? Ko e kapau te tau fakakaukau ki he kolosi, ʻoku taki ʻetau tokanga ke pehē ʻoku tau fua ha kolosi. Pea toki puputuʻu ai ʻetau fakakaukau pe te tau lava koā ʻo fua e kolosi. ʻEne mamafa, tau ʻiloʻi pē mei he talanoa ko e kolosi, ʻetau sio ki he Fakamoʻui, ʻene faingataʻaʻia hono fua e kolosi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pehē ʻa e ʻomai e lēsoni ia ko eni ʻi he ʻaho ni. ʻOku tala mai he veesi ko eni ia, Mātiu vahe 11 veesi 28 ki he mo e 29. Mātiu vahe 11 veesi 28 mo e 29. ʻOku pehē hono lau: Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou angavaivai mo angamalū, pea te mou ʻilo ai ʻa e fiemālie ki homou laumālie. Puputuʻu maʻu pē ʻetau fakakaukau ʻi he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko mai ʻi he māmani ko eni. Pea taimi ʻe niʻihi ʻoku tau pehē, siʻi fakaʻofa ʻene fua e kolosi, hono kolosi ʻoku fua. Koeʻuhi tau sio atu ngalingali ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku moʻua ki ai ha taha, pea tau fakaʻofaʻia atu ai. Ka naʻe ʻikai ke pehē ʻa e fakakaukau ē naʻe ʻomai he lēsoni. ʻOku ʻikai ko ha kolosi, ko e fua ko ʻetau ngaahi kavenga. Ko ʻetau ngaahi kavenga mei hotau loto, ʻoku tau ʻomai ia ke ne fakaʻatungiaʻi ʻetau ofi ki he ʻEiki. ʻO hangē ko ē naʻe lau ʻe he faifekau, ʻoku ʻikai ke haʻu ʻa e, naʻe ʻikai ke haʻu ia ki māmani ke ne hanga ʻo fakafeʻatungiaʻi ʻetau feohi mo hotau ngaahi fāmili, mo hotau mali, mo hotau fānau. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke muʻomuʻa pē ʻa e ʻEiki ʻi he taimi kotoa pē ʻi he anga ʻetau fononga. Folofola hangatonu mai pē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ke tau ʻoange mo ʻetau ngaahi mafasia, pea te ne foaki ʻa e fiemālie kiate kitautolu. Ko e fakaafe ko eni, ʻoku ʻatā pē ha faʻahinga taha. ʻIkai ke pehē ko e kau taki pē, pe ko e kau faifekau, pe ko ha taha pē, ʻoku ʻatā ia ki he taha kotoa pē. ʻI he tohi ko ē ʻa Luke vahe 9 veesi 23. Pea ne pehē kiate kinautolu kotoa pē, kapau ʻe muimui ha taha kiate au, tuku ke siʻaki ʻe ia, pea toʻo hake ʻene ʻakau mafasia ʻi he ʻaho kotoa pē, pea muimui ʻiate au. Tala mai he veesi ko eni, siʻaki ʻetau ʻakau mafasia, pe ko e ngaahi meʻa ʻoku ne haʻu ʻo fakafeʻatungiaʻi hotau vā pea mo ia. Siʻaki ia ka tau muimui. Pea ʻoku ʻikai ke pehē mai ke tau toki muimui ange pē ʻaho Sāpate, ʻikai. Pehē mai ke tau muimui ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻAho kotoa pē fiemaʻu ia ke tau muimui. Tala mai leva he veesi ko eni, kapau ʻoku tau muimui ʻiate ia, ʻoku fiemaʻu ia ke tau siʻaki pea tau tukulolo. Tukulolo ʻi he hā? Hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai. ʻAho kotoa pē. Moʻoni, kapau te tau tukulolo, ʻe maʻamaʻa. ʻE maʻamaʻa pē ʻetau fononga ʻi he māmani ko eni. Taimi ʻe niʻihi tau faʻa fanongo ki heʻetau anga haʻatau, tau sio atu ki ha taha ʻoku siʻi faingataʻaʻia. Pea tau lele atu e fakamaau. Fiemaʻu ia ke siʻaki pē, tau muʻomuʻa atu ʻetau fakamaau ʻe nautolu. Ka fiemaʻu ia ke tau tokoni. Koeʻuhi kapau heʻikai ke tau tokoni kia kinautolu, fakahā kia kinautolu e meʻa ʻe maʻamaʻa ai ʻenau kaveinga. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau vahevahe, ke tau tala kia kinautolu. Tali ʻa Sīsū Kalaisi, he ko ia pē te ne ʻomai ʻa e faingamālie kiate kinautolu. Sione vahe 14 veesi 27, ʻoku ou tuku ʻa e melino kiate kimoutolu. Ko ʻeku melino ʻoku ou foaki kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai hangē ko e foaki ʻa māmani, ʻa ʻeku foaki kiate kimoutolu. ʻOua naʻa mamahi homou loto, pea ʻoua naʻa manavahē. ʻOua te tau manavahē ʻi he foaki hotau loto ki he ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha te ne maʻu ʻa e ʻofa ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua, pea te ne foaki mai ʻa e nonga. Ko e fehuʻi ia naʻe ʻomai ke fai atu ki ai ʻa e tokoni. ʻOku faingofua nai ʻa e kolosi ʻa Kalaisi? Kapau te tau tali kakato ʻa Kalaisi, pea te ne foaki ʻe ia e fiemālie mo e nonga kiate kitautolu, pea faingofua e meʻa kotoa pē. Tali ʻa Kalaisi, kae faingofua e meʻa. ʻĒmeni. Mālō lahi. Maʻamaʻa pē kolosi ʻa Kalaisi kapau te tau tali ʻa Kalaisi. Ē? ʻA ia ko ʻene faingataʻa pē ko e kolosi eni ʻa hai te pua holo ʻi. Fakamālō atu Fanga, ʻa e vahevahe māʻopoʻopo ʻaupito. Praise the Lord, ē? Praise the Lord. Hoko atu, hoko. Siokita. Faifekau, talanoa mai ange felāveʻi pea mo e siokita kātaki. Mālō ʻaupito. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē ʻa e tau maʻu kotoa pē. Pea ʻoku hangē pē mahalo e foʻi fakakaukau ia ʻo e siokita ko e mānava kia kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku tupu hake pē kiʻi leka ia ʻoku ʻosi mine, mine, mine pē, ko e meʻa ē ʻaʻaku. ʻOku ʻosi fanauʻi mai pē kitautolu ia ʻi he foʻi tuʻunga ko ia ʻo e moʻui, ʻoku tau tomuʻa fakamuʻomuʻa pē ʻe kitautolu ia kitautolu ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e felāveʻi ko ē ʻa e siokita, pea mo e aka pe ko e uho ko ē ʻo e taʻemanonga. ʻOku ou toe kiʻi fie lave pē ki he restlessness, pe ko e taʻemanonga ʻoku tau hanga ʻo fakamatalaʻi ʻaki. Ko hono ʻuhinga ko e taʻemalava ke tau maʻu ʻa e nonga pe fiemālie, makatuʻunga ʻi he ilifia, manavahē, mo e taʻefiemālie. ʻOku ou mahuʻingaʻia he kiʻi foʻi konga ko eni, ʻi he foʻi lea ko ē, ko e taʻefiemālie. Ko ʻetau taʻefiemālie ʻi he hā? Kapau te tau sio ki he māmani ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa lahi taha ʻoku hoko ko ē ʻi he ngāue ko eni ʻoku ou kiʻi toe fakakaungātāmaki ai ʻa e ngāue fakalanga, ko e ō mai ʻa e tokolahi ʻo toʻo e kiʻi fale siʻisiʻi, holoki, kae toe langaʻi, pe kuo toe faoʻi ia ke toe lahi ange. ʻA e ngaahi fale ko ē naʻe foʻi fuo taha pē, hokoʻi ia ʻo toe ʻalu e foʻi lēvolo ʻe ua ki ʻolunga. Pea tau fifili he taimi lahi, ko e hā koā ʻa e tupungaʻanga ʻoku tau ngāue lahi pehē ni ai? Ko e ʻā pē he pongipongi, femoʻuekina pē he uike kakato. Pea fai e fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau ngāue lahi pehē ai? Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate au e fakakaukau ko eni, naʻa ku fai e fehuʻi ni he uike kuo ʻosi ki heʻemau ako lēsoni ko ē ʻa e siasi. Tuai pē ʻalu atu ko ē e fehuʻi ko e haʻu ia e tali, ko e lahi ʻa e holi. Mahalo ko e ʻuhinga ia pea ʻoku ou pehē, ko e toe fehuʻi pē naʻa ku ʻoatu, holi ki he hā? Pea ʻoku tala mai leva mahalo ko ho malaʻe ʻo ko ia toketā, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e needs and wants. ʻOku ʻi ai e meʻa, ko e need, ko e fiemaʻu vivili ia, fiemaʻu ia ke maʻu ʻe tautolu ia, kae malava ke tau moʻui. Ko e needs ia. ʻA ia ʻoku fiemaʻu hangē pē ko e ʻea, ko e vai, ko e meʻakai. ʻOku fiemaʻu ia ke ʻi ai e nofoʻanga. Ngaahi meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau. ʻOku ʻi ai leva mo e meʻa ko e wants. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia te tau lava pē tautolu ia ʻo moʻui taʻe kau ai e meʻa ko ia, ka pehē mai he kau ʻekonōmika ia, pea mo e kau pisinisi. But it's nice ke tau maʻu e konga ko ia. Tau lava pē tautolu ia ʻo fakaʻuli pē he kiʻi Toyota. ʻAi tala mai, ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia ke te fakaʻuli ha Mercedes. Tau lava pē tautolu ia nofo ha tēniti. Ka ʻoku toe lava fakaʻofoʻofa pē ia ke tau nofo ha fuʻu mansion. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku tau ngāue mate ai, ko e fakatōliʻa ʻa e want. Pea ʻoku ʻuhinga pē ia maʻaku. Ko ʻene ʻi ai pē ha kiʻi sēniti, ko ʻene toe tupulekina ia ʻa e fiemaʻu. Kātaki hangē ʻoku ou kiʻi offside, ʻoku ou kiʻi off ai, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke, ko e ʻuhinga ko e talanoa ko ē naʻe tala. Luke vahe 12 veesi 17, 19. Naʻe fua ʻo lahi ʻaupito ʻa e fonua ʻo e tangata koloaʻia ʻe toko taha. Pea fifili ia ʻi hono loto ʻo pehē, ko e hā te u fai? He ʻoku ʻikai ha potu ke fetuku ki ai ʻeku ngaahi fua. Pea ne pehē, te u fai eni, te u vete hifo ʻa hoku ngaahi feleoko ʻo langa ke lalahi. Pea te u fetuku ki ai ʻa ʻeku ngaahi fua kotoa pē mo ʻeku koloa. Fakatokangaʻi ange e fakakaukau ko ē ʻa e tangata ko eni. Tala mai, kuo tupulekina ʻene koloa lahi. Ko ʻene ngoue pe ko e hā pē ngaahi ngāue ʻoku tau fai ʻaho ni. Pea ko e fehuʻi pē ko ē ʻa hono loto ʻoku ne pehē ai, ko e hā ʻa e meʻa te u fai ki he fuʻu koloa lahi ko eni kuo u maʻu? Pea u fakakaukau ʻe ʻi ai ha kiʻi fakakaukau pehē, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau meʻa pehē ni, pea ʻoku nau masivesiva he meʻa ni, te u ʻalu ʻo tufotufa maʻa kinautolu. Kae fakatokangaʻi ange ʻene tali pē ko ē ʻaʻana ki heʻene fehuʻi. Te u holoki hoku feleoko motuʻa, toe ʻai e feleoko ʻoku toe lahi ange, pea te u fetuku koloa ki ai, kātoa ki ai ʻeku koloa, pea toki pehē leva e veesi 19. Pea te u pehē ki hoku laumālie, laumālie, kuo u fokotuʻu maʻu ʻa e ngaahi meʻa lelei lahi ki he taʻu lahi, ke ke fiemālie pē ʻo kai mo inu mo fiefia. Hangē eni ia ko e foʻi talatalanoa pē eni ia ʻaʻana pē mo hono loto. Hangē eni ia ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ia ʻi māmani. Ka ko e tuʻunga eni ʻoku tau ʻi ai. Naʻe tala e talanoa ʻi hono tali e fehuʻi pe ko e kole ʻa e taha pea mei he kau fanongo. Talaange, Sīsū, talaange muʻa ko hoku tokoua ke vahevahe mai ʻema koloa tukufakaholo ka maua kiate au. Talo ʻa Sīsū ia, pea mei heʻene hoko ko e fakamaau, pe ko ʻene hoko ko e tufaki fakalelei, pea maʻa e ongo tautehina ni. Ka ne hanga ia ʻo tala e talanoa ko eni, ko ʻene loto ke toe keliʻi ke ʻasi e foʻi aka ko ē ʻoku makatuʻunga mei ai ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku pehē ai ʻa hono tokoua. ʻA ia tā ko e hangē pē ia ko e fua pē ia ʻoku hā mai ʻa e selfish pe ko e tau ʻomai pē meʻa kotoa maʻatautolu. Tā ʻoku ʻi ai hono foʻi aka tefito ʻona ia, naʻe feinga ʻa Sīsū ke ne hanga ʻo fakahaaʻi mai ko eni. ʻA ia ko e tala mai, ko e taʻefiemālie pea mo e taʻemanonga, ʻoku ʻomai ai e fehuʻi, ʻoku ta fakakau nai e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi heʻeta ngaahi palani mo ʻeta ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue. He ko e ʻuhinga ko e ngāue ko ē ʻa e tokotaha moʻumoʻua ko ē mo siokita, ʻoku fakafalala, ʻoku fakatefito pē ia maʻaku, mo au, pea mo hoku fāmili. Kātoa pē. Ka ʻoku ke teuteu nai ke ke fakatau ʻapi? ʻOku ke fakakaukauʻi nai e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Ko hoʻo fakakaukau ko ē ke fakatau haʻo meʻalele, ʻoku kau nai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo e ngāueʻanga ko ē ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo fakakaukau pea mo hoʻo decision? ʻA ia ko e pole ia ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe he fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ke nofo pē ʻa ʻete tokanga ʻiate kita, mo kita, mo e lelei ko ē maʻata, ka ʻoku ʻi ai nai haʻate hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e makatuʻunga pe ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi fili ko ē ʻoku tau fai he moʻui. Mālō. Mālō atu Faifekau ʻa e fakamanatu. Ko e mālie maʻu pē talanoa ko ia Faifekau, fele ngaahi lēsoni haʻu mei ai. Ko e taha e fakakaukau, ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku tau ʻinasi ai, ko e ngaahi tāpuaki maʻata, pea mo e niʻihi ʻoku nofo ʻo tafaʻaki, ʻete kaungā fononga. And I praise the Lord, ʻa e fakamanatu, ʻa e fakakaukau. ʻOua pē te te sio kia kita, kae sio ki tuʻa meiate kita. ʻE Fagu, ko e palopalema ia ʻoku fakamatalaʻi mai ʻe he faifekau, ko e aka ē, ko e toe eni hono faitoʻo. ʻOku anga fēfē ʻetau feinga ke toʻo ʻa e faʻahinga ʻulungaanga ko eni meia kita? ʻOku talanoa mai kātaki Fagu. Unmute mai e telefoni kātaki. Yeah, there you go. Faingataʻa ʻaupito. Kapau te tau feinga ke toʻo ʻa e sio kita ʻia tautolu pē. ʻE kitautolu pē, ʻe kitautolu pē. Kapau ʻe ʻikai ke kau ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻofa fakaʻotua, pea mo e ʻofa ki he kakai kehe, ʻi tuʻa atu ʻia kita. ʻOku ne tataki leva ʻetau fili ʻo e meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻe hokohoko atu ai pē ʻetau langa tautolu, ʻia tautolu. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke kau mai ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa ko eni ʻoku tau maʻu. ʻOku ʻi ai e lēsoni ʻoku ou manatu ai ki he peki ʻa e fefine heni ʻemau siasi. ʻIkai ke u ʻilo ʻe au pe ko e fefine ʻoku maʻu meʻa. Ko e anga ʻo e fefine ʻoku maʻu meʻa. Ka ʻoku ou vale pē ʻoku ʻi ai ha foʻi taimi ʻoku ma talanoa ai. Ka ko e anga ʻeku sio ki heʻene how she operates. E anga ko ē ʻene moʻui. Ako ai ʻeku moʻui. Kapau ko kita ia, ʻoku maʻu ʻa meʻa hato nima. ʻO ne lau ʻa e faifekau, ngata pē ia kita mo hoto siakale. Pea kapau ʻoku tō atu, tō pē ko hoto fāmili ko e tapa. ʻIkai ke toe tō atu ki tuʻa ka kinautolu ʻoku fiemaʻu e tokoni. Ka ko e fefine ko eni, sio pē ʻana ʻoku ʻikai ke totongi ha ako ha kiʻi taʻahine, pe ko ha kiʻi tamasiʻi. Ka ʻoku ʻeke mai kau. ʻOku fēfē e ako, ʻoku fiemaʻu ke tokoniʻi e kiʻi tamasiʻi ko ē. ʻOku hoko pē ʻoku tau mai fusia ke totongi ako ko ē tamai. Ko e ʻofa ia ʻoku tau ako, ko e ako au ki he meʻa, ka kau ē ko e taha ia mau kau ʻeletā. Ka ko e fehuʻi, fēfē ʻa e founga ʻoku tau lavaʻi ʻaki ʻa e sio kita. ʻI he tohi ko ē ʻa Filipai vahe 2 veesi 5 ki he 8. Mo kātaki pē ka te u lau atu e veesi koeʻuhi ke ne hanga ʻo tokoniʻi e fakakaukau. ʻIate kimoutolu ʻa e loto ni, ʻa ia foki naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Ko ia ʻi heʻene ʻi he tatau mo e ʻOtua, naʻe ʻikai pehē ʻe ia ko ha faʻaoa, ke na taha mo e ʻOtua. Ka naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ia, ʻo ne toʻo kiate ia ʻa e tatau mo e tamaioʻeiki, pea fanauʻi ia ʻi he tatau ʻo e tangata. Pea ko, veesi 8, pea kuo ʻilo ia ʻi he tatau ʻo e tangata, naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia, pea talangofua ki he mate, ʻio, ʻa e mate ʻi he ʻakau. ʻA ia ko e veesi ʻoku ʻomai ko ē, kau fakakaukau atu leva, ko e foʻi poini ʻe nima ʻoku ou hanga ʻo toʻo mei he veesi ko ē. Fakamasivesivaʻi ʻe ia ia. ʻOtua tonu eni. Ko ʻetau anga foki ʻetau moʻui ʻi māmani mo ʻetau ako, ko Sīsū, ʻa ia ʻoku tonu ke tau muimui. Ko ia ko e ʻofa, pea ko ia ko hotau muimuiʻanga ia. Fakamasivesivaʻi ʻe ia ia. ʻI he tala mai he veesi naʻa ne hanga ʻo fakamasivesivaʻi ʻe ia ia. Pea ne toʻo kiate ia ʻa e tatau ʻo e tamaioʻeiki. Hifo ia mei he tau ʻiloʻi pē ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ka hifo ia hoko ia ko e tamaioʻeiki. Fanauʻi ʻiate ia ʻa e tatau ʻo e tangata, ne fakamoʻulaloa. Fakamoʻulaloa. Talangofua ki he mate, ʻo aʻu ai pē ki hono tutuki ʻi he ʻakau. Hangē pē naʻa ku lave ki ai, kapau he ʻikai ke kau ʻa e ʻOtua ʻi he fononga ʻoku tau fai, te tau fakamafutafuta pē kapau ʻoku maʻu ha tau meʻa. Ka fiemaʻu ke tau tali ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea tau ʻofa ki he niʻihi kehe, koeʻuhi ko ʻetau ako mei he ʻulungaanga ʻo e ʻOtua mo e veesi ko eni ʻoku ʻomai ke tau ako mei ai. Tala mai pē ʻe he folofola, ʻofa ki hotau ngaahi fili. Pea ko e taimi ʻe niʻihi kapau te tau fakakaukau atu, Tuai pē ha kiʻi ongona mai ha meʻa ko ia mai ha taha kia kita. ʻOsi, ʻalu pē fakapoʻuli. Ka ʻoku ngalo maʻu pē ia kitautolu. Ko e ʻOtua, naʻe ʻofa ia ki hono ngaahi fili. Pea ʻoku ne tala mahino mai kiate kitautolu. ʻOfa ki ho ngaahi fili. Ko ʻetau taimi ʻi māmani, ko ʻetau nofo ʻi he māmani ko eni, ko ʻetau tukuʻanga koloa, ʻoku totonu ke tuku ia ʻi hēvani. ʻI he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 6 veesi 20, kae fokotuʻutuʻu maʻamoutolu ʻa e koloa ʻi he langi, ʻa ia ʻe ʻikai kai ai ʻe he ane, pe ko e ʻumeʻumea, pea ʻe ʻikai haea ia ʻe ha kaihaʻa, pe ke kaihaʻasi. Kapau ko Sīsū ʻoku nofo ʻi loto ʻiate kitautolu, ʻe ʻikai ke toe ʻi ai ʻa e loto kovi, pea ʻikai ke toe ʻi ai ha fakakaukau kehe, kae tuku pē ʻetau fakakaukau ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke totonu ke ʻi ai ha ʻaho, pe ko ha miniti, pe ko ha houa, pe ko ha faʻahinga momeniti pē, ke ngalo ʻiate kitautolu ko Kalaisi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha siokita ia ʻene moʻui. Tau ako maʻu pē ʻetau moʻui mei ai, pea hoko ia ko hotau tataki. Ko e siokita, ʻoku fiemaʻu ia ke toʻo ki tuʻa mei heʻetau moʻui. Kae fakahū mai e Laumālie Māʻoniʻoni ke nofo ʻi hotau loto, pea melino ai e meʻa kotoa pē, mo mononga. Mālō. Mālō, Fanga, ʻa e vahevahe fakamāfana ʻaupito. Ko e lau ko ē ʻa e ʻaposetolo ke tau maʻu e ʻatamai ʻa Kalaisi. Naʻa ne tukuange ʻe ia hono ngaahi lelei kae siʻi hifo mai kia kitautolu. ʻIkai ko e, I mean, ko e kiʻi ko e faʻahinga sio fēfē, ʻikai ko ha siokita, ē? Tautolu kātoa ko eni, tau tatau kotoa pē. Ko e lelei taha, tuku ia heni. Ka toki ʻi ai ha kiʻi ʻova. Pea ʻoku ou fakamālō atu Fanga ʻa e fotu fakakaukau. Ambition. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hikisia, pe ko e sio tuʻunga, ʻoku meimei tatele kātoa pē ʻi ai. Kātaki muʻa Faifekau ke talanoa mai ki he fakakaukau ko eni. Mālō. ʻOku tau faʻa fakaalaala maʻu pē foki he talanoa tauʻatāina felāveʻi pea mo e ngaahi tuʻunga ʻoku tau fakaʻamu ke tau maʻu. Tatau pē he siasi, ko e fāmili, ko e ngāueʻanga. Pea ʻoku faʻa hoko pē ia ko e palopalema ʻi he siasi, pea pehē pē foki ki he ngāueʻanga, ʻa ʻete fakakaukau ki he ngaahi tuʻunga pe ko hai te ne maʻu e ngaahi tuʻunga pe ko e ngaahi tuʻunga māʻolunga. ʻO hoko he taimi ʻe niʻihi ʻa ʻete fakakaukau mo e fakaʻamu ki he ngaahi tuʻunga ko eni, ke malava ke te maʻu ai ʻa e taʻemanonga ʻe he tokolahi. Pea ʻoku tau moʻui eni kitautolu ʻi he māmani, ʻoku fiemaʻu pē ʻe he tokotaha kotoa pē ia ke hoko pē ia ko e pule pea mo e taki. Pea hangē pē ko e faʻa fakahua, fiemaʻu pē ia ke chief pē taha kotoa pē, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻInitia ia ke ngāue. Fiemaʻu pē ke bōsi e taha kotoa pē ia, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha miko ia ke fai e ngāue. ʻA ia ko e māmani ko ia ʻoku tau moʻui ai ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau hoholi pē kitautolu, pe ʻoku tau fakaʻamua ʻa e ngaahi tuʻunga, ʻoku te nofo pē ʻo feinga mo te fakaʻamu ke te aʻu ki ai, pea faʻa ngalo ia ʻia kita he taimi ʻe niʻihi, ʻoku ʻikai ke te ʻi ai haʻate taukei ki he meʻa ko ia, kae ʻāvea ai pē fakakaukau ia pea mo e ʻatamai, ʻo hangē pē ia ko e, kuo te ʻosi qualify ai pē kita ia ki he tuʻunga ko ia, pea te feinga ai pē kita ki ai, pea taimi ʻe niʻihi, ʻoku te kumi ha meʻa pē ke fai, ke malava ke te maʻu ai e tuʻunga ko ia. Ko e faʻahinga meʻa pē mo ia te tau ui pē ko e taʻemanonga. He te ne fanauʻi mai pē ʻa e taʻemanonga ʻi he moʻui, ʻi he mānumanu, pe ko e fakaʻamua e ngaahi fatongia, ngaahi lakanga. Pea ʻoku tau aʻusia pē tautolu ʻi he siasi. ʻOku tala mai he folofola, ne aʻu pē eni ki he kau muimui totonu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa e kau ākonga, ne nau fepaki pē pea mo e fakakaukau tatau. Pea ʻoku hangē ko ē ʻoku fakaloloma ʻetau fakakaukau ki he pō ko ia ne fai ai ko ia e ʻohomohe fakaʻosi. ʻA e tau fakakaukau ki he ongo ʻa Sīsū Kalaisi ki he pō ko ia, ʻene fakaʻamua ʻa e kiʻi foʻi taimi mavahe ko eni, pea mo hono ngaahi kaungāmeʻa mamae ʻi he māmani. Ko e foʻi maʻu meʻatokoni fakaʻosi eni, pea heʻikai ke nau toe maʻu fakataha eni, kae ʻoua leva kuo hoko ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kei hoko mai pē kau tangata ia, pea mo ʻenau fanga kiʻi foʻi fakakaukau ʻo nau taʻemanonga ai pē kinautolu ia, lolotonga e taimi naʻe fakaʻamua he ʻOtua ʻa ʻenau ongo, pea mo ʻenau fakafeohi fakaekaungāmeʻa mamae ki ai ʻi he pō ko ia. Kae kehe, lēkooti foki ʻe he tohi ko ē ʻa Luke vahe 22, pea hoko atu ai ʻe Mātiu vahe 18. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u kiʻi toʻo mai e konga ko ē ʻia Mātiu vahe 18. He ko e fakakaukau tatau pē ia ʻoku lēkooti ko ē ʻia Luke 22, ʻa ʻenau kikihi ko ē pe ko hai ʻe lahi ʻa e kau ākonga. Pea talaange foki ʻe Sīsū ko ia ko ē ʻoku fie loto ke hoko ko e lahi, pea maʻu ke hoko ia ko e tamaioʻeiki. Hangē pē ko e meʻa naʻe lave ko ē ki ai ʻa Fanga, ko Sīsū Kalaisi tele, pe ko e ʻOtua ē. Tukuange ʻe ia ʻa langi pea mo hono nāunau pea mo hono mafi, ʻo ʻikai ke ne lau ʻe ia ʻa ʻene ʻOtua ko ha meʻa ke pikitai ki ai, kae hifo ia ʻi he sitepu ʻe nima ko eni naʻe lau ko ē ʻe Fanga. ʻO ʻikai ke ngata pē he mate, kae aʻu ki he mate ko ē he kolosi. Ko e taki moʻoni ia. Pea ʻoku tala mai heʻenau feʻekenaki, ko hai ʻe hoko ko e lahi he puleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua? Pea tali leva ʻe Sīsū, Mātiu vahe 18, pea ʻoku ou fie ʻomai mei he veesi 3. Ne pehē ai ʻe Sīsū, ʻi heʻene ʻomai e kiʻi tamasiʻi pea fakatangutu pea pehē leva, ʻOku ou tala moʻoni atu kiate kimoutolu, kapau ʻe ʻikai liliu, convert, ʻa kimoutolu ke tatau pea mo e tamaiki iiki, ʻe ʻikai te mou hū ki he puleʻanga ʻo e langi. Pea u fakakaukau ki ai. ʻOku tala mai he lēsoni ia, tā ko e liliu, foʻi liliu ko eni, ko e kau ia he tuʻunga ko ē ʻa hono maʻu ko ē ʻo e mālōlō moʻoni. Pea u fakakaukau ki he lea ko ē ʻa Kalaisi, ki heʻene talaange, ʻOku ou tala moʻoni kiate kimoutolu, kapau ʻe ʻikai ke mou liliu ʻa kimoutolu ke hangē ko e tamasiʻi siʻi ni, he ʻikai te mou maʻu ʻe kimoutolu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea u pehē, ko e hā e meʻa ko ē, ko e hā e quality pe ko e natula ʻo e kiʻi tamasiʻi? Mahalo pē ʻe lahi e taimi te tau pehē ko e ʻuhinga ko ʻene ʻita pē pea ʻosi vave. Ko e ʻuhinga ʻoku nau kē pē nautolu pea nau tangi ʻosi pē. Ka ʻoku ou mahuʻingaʻia he foʻi fakakaukau ko eni, ko e ʻuhinga ke fakafelāveʻi pea mo e kaveinga ko ē ʻo e lēsoni e uike ni. Ko e natula ko ē ʻo e kiʻi tamasiʻi, ʻa ʻene fakafalala e meʻa kotoa pē ʻi heʻene tamai. ʻOku ʻi ai e foʻi mālohi ia ʻoku ʻi tuʻa ʻiate ia. ʻOku ne ʻiloʻi ʻe ia ʻoku ne fiemaʻu. Pea ko ʻene nonga mo ʻene fiemālie, ʻoku ʻikai makatuʻunga ia ʻiate ia, ka ʻoku makatuʻunga ia ʻi heʻene falala kakato, mo ʻene tuku kakato ʻa ʻene falala ki heʻene tamai. Tala mai ʻoku pehē tofu pē mo kitautolu. ʻA e fiemaʻu kia kitautolu, ʻa e ngaahi tuʻunga ʻo e meʻa kotoa ko ē he moʻui ni. Kole mai e ʻEiki ia kia kitautolu. Kapau mou fie hoko ko e lahi, mou hoko ko e sevāniti. Kapau mou fie hoko ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, mou hangē ko e kiʻi tamasiʻi siʻi ni. Tā ko e fiemaʻu ia kia kitautolu te tau maʻu ai ko ē ʻa e nonga moʻoni. Ke tau hao ai pea mei he taʻemanonga. Ko e fiemaʻu ʻa e falala kakato, pea mo e tuku kakato e moʻui kia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko ʻete ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo ka ne ka ui mai ʻi he poʻuli, neongo ʻoku ʻikai te te sio ki ai, te te maʻu pē ʻa e falala kakato, ke te tuku atu kakato ʻa ʻete moʻui ʻi hono ʻaofinima. Ko e maʻuʻanga ia ʻo e nonga pea mo e fiemālie moʻoni. Mālō. Mālō, Faifekau. Fanga. Kātaki. ʻOku ou laveʻi kuo lau he faifekau hoʻo veesi. Ka ʻoku ou tui pē, ʻe ʻi ai pē hoʻo tānaki ki he fakakaukau. Ko e hā ha founga ke sio ai, ke tau lavaʻi ai ʻa e loto hikisia, naʻe ʻosi laveʻi mai ʻe he faifekau. Talanoa mai kātaki. Fakamālō atu ki he faifekau, koeʻuhi ko ʻene tokoni mai. ʻAfioʻi pē ʻe he Laumālie ke maʻu ke ne tokoniʻi mai ʻa e konga ko ia ke fakamahino ʻa e founga ʻoku lava ai ke tau lavaʻi e faʻahinga loto hikisia. Pea ʻoku tau mālieʻia he konga ko eni ʻene tala mai, ko e liliu, ko e liliu, ko e liliu moʻoni, ko e liliu he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ke pehē ke tau toki lau pē ʻetau folofola pea tau liliu, pe ko e toki ʻalu pē he Sāpate pea tau liliu. Miniti mo e taimi kotoa pē ʻoku fiemaʻu ke liliu. Pea ko ʻetau hoko ko e mei he lahi ke tau ako mei he fanga kiʻi tamaiki. Ko e moʻoni ia, ko e tuku taha pē ʻenau tokanga ki he Tamai. ʻA ia ko tautolu, ko e fānau ʻa e ʻOtua. Fiemaʻu ke tuku taha pē, ko ʻetau lau ʻa e ʻOtua, ko ʻetau Tamai fakahēvani. Ka fiemaʻu ke tau tuku. Tuku ʻetau tokanga mo ʻetau falala ki ai ʻo hangē pē ko e falala ʻa e kiʻi tamasiʻi ki heʻene tamai ʻi he māmani. Tamai leva ʻe he ʻOtua, ko e liliu, fiemaʻu ke tau fanauʻi foʻou. Fanauʻi foʻou, ʻoku ʻikai ko e tuku atu pē ha meʻa niʻihi, kae fai mai ha meʻa niʻihi. Fanauʻi foʻou, ko e tuku kakato, liliu, liliu kakato ʻa e moʻui. Pea fiemaʻu leva ia ke tau loto feinga. ʻA ia foki ʻoku faingataʻa he ʻikai ke ʻi ai ha lea Tonga lelei ki heʻetau ngaahi lea fakapālangi. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau loto feinga, ke tau lavameʻa. ʻOku ʻikai ke lavameʻa ʻi he māmani ko eni ʻoku tau fononga ai, ka ko e lavameʻa ki hēvani. ʻA ia ko e anga ʻetau moʻui, mo e anga ʻetau fakafeangai mo e kakai ʻo e māmani ko eni, ʻoku fiemaʻu ke nau ʻiloʻi meiate kitautolu ʻoku tau feinga ke tau lava. Ka ʻikai ke lava ia ʻo tau lava ʻia tautolu pē. Pau ke haʻu hifo ʻa e Laumālie, tali ʻa e Laumālie ki hotau ngaahi loto takitaha. Pea ʻe hoko leva ʻa e feinga ki he hēvani, ki he kolo ko ia ʻoku ne hanga ʻo teuteu. Ko ha meʻa ia ʻoku ngali faingofua kapau te tau tali ʻa e Laumālie ke nofoʻia ʻetau loto. Mālō. Mālō lahi atu Hūfanga ʻi he tānaki. I'm very interested in this. He ko ʻetau talanoa ko ē ki heni, ʻoku tau talanoa ki he mafai. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te tau lahi taha he longoaʻa, ka ko e longoaʻa he mafai. You know, tau longoaʻa he mafai. ʻIlisi, ko e meʻa pē ʻoku ou, just something ke u maʻu mei he talanoa tohi ko ē ʻa Luke. It's one thing ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ko koe mo au ke tau maʻu ha lakanga. It's another thing for us ke tau politiki ki he lakanga. Something ʻoku ou nofo fakakaukau ki ai he taimi lahi. He ʻoku sio, ʻEiki, ʻatu au ki hē, pea ʻatu au ki hē. Rather than, Lord, place me where you want me to be. I find that. Anyways, hoko atu tautolu. Ko e ʻalu eni ki he ʻaho Pulelulu, pea ʻoku ou sio ki he kaveinga, kuo u ʻosi lavea pē ʻoku teʻeki ke kamata e kaveinga, ko e mālualoi. ʻOku ou fakafetaʻi ko e ngaahi, ko ʻetau talanoa ki he sio tuʻunga, tau talanoa ki he moveuveu, tau talanoa ki he mālualoi. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku ʻikai ke fakamatala ngaahi meʻa ko eni he ope. Aʻu ke pāhia he tō ki lalo. Faifekau, kātaki. Kiʻi fakamatala mai ange felāveʻi ʻeta mo e mālualoi. Mālō e toketā. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e faʻahinga kakai eni ne faingataʻa taha ʻa e ngāue ʻa Sīsū mo kinautolu ʻi honau kuonga. ʻA ia ʻoku tau, meʻa eni ʻoku ui ko e moʻui fakangalingali. Pea hangē pē ko hoʻo lave, ʻoku tau lavea kotoa pē ʻi he ngaahi meʻa ni, ka ʻoku tau tulituli fua pē ʻi he ngaahi tākiekina kitautolu ʻe he ʻOtua he moʻui ni. Ka ko e mālualoi, ko e ʻuhinga ki ha faʻahinga kakai ʻoku fakangalingali, ʻe tiʻi pē ʻa e moʻui ke hangē ko ē ʻoku sai, pea hangē ko ē ʻoku lelei, kae lolotonga ko ia, ko ko e kinohaʻa ʻoku lahi e moʻui. Pea ko e motuʻa ia ko eni ʻoku fakamatala atu ko eni. Mahalo pē ʻoku hā fakaʻofoʻofa pē ʻa e kote pea mo e sote. Ka ko e tuʻunga ia ko ē ʻo e tangata. Pea ko e kakai eni ne faingataʻa taha ki he ngāue pea mo Sīsū ʻi he taimi ko ia naʻe ʻi māmani ai. Ko e kosipeli ʻoku lahi e ʻasi ia ai ʻa hono fakamolemoleʻi ʻe Sīsū ʻa e kau angahala, ko e kau tāmate, ko kinautolu ko e kau feʻauaki, kau tānaki tukuhau. Ka ʻoku ne valokiʻi maʻu pē ʻa kinautolu eni, ko e kakai kau Fālesi, ko e kau Sātusi. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi foki ʻi Tonga ʻoku tau tupu hake naʻa tau fanongo hangē ko e siasi kau Fālesi, siasi kau Sātusi. ʻOku ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu fakahoa kinautolu pea mo manukiʻi valokiʻi kinautolu kehe. Ka ʻoku talamai ko eni, ko e kau Fālesi, ko kinautolu ia e kakai mahalo te tau ui he ʻaho ni ko e kau conservative. Pe ko kinautolu ia ko ē ʻa e niʻihi ʻoku nau tokanga mavahe ki he fono ko ē ʻa e ʻOtua mo e founga ko ē hono tauhi, pea ʻoku nau fiemaʻu ke fakapapauʻi e taha kotoa pē ʻoku nau tauhi ki he founga mo e tuʻunga ko ē ʻoku nau ʻiloʻi. Pea ʻoku tau ʻiloʻi pea mo e kau Sātusi, mahalo pē ko e kau liberal ia, ko kinautolu ia ʻa e kau taki, nau koloaʻia, nau ngāue kinautolu mo e kau māʻolunga, tau pehē pē ko e kau nōpele mo e kau ʻeiki lalahi ʻo e puleʻanga. ʻOku nau lea fakaKalisi, pea ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he fakamaau, pea mo e moʻui ko ē hili ange e mate. ʻA ia ʻoku tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻi he foʻi faʻahinga kakai ʻe ua ko eni. Pea mo hono hanga ko ē ʻe Sīsū ʻo ʻomai e foʻi ʻulungaanga ʻe fā ʻo e meʻa ko ē ko e mālualoi, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Pea mei he lau ko ē ʻa e veesi. ʻA ia ko e foʻi ʻulungaanga eni ko ē ʻoku hanga ko ē ʻe Sīsū ʻo ʻomai felāveʻi pea mo e mālualoi. ʻUluaki, pehē ʻe Sīsū, kapau ʻoku ʻikai te ke fai ʻe koe ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke leaʻaki. Kapau ke fakamatala koe pea ʻoku ʻi ai e fakahua ko ē ʻApelikani, faifekau ko ē mei Nuʻusila. Don't do what I do, just do what I say. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke te fai ai ʻe kita ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku te leaʻaki, kau ia he classify ia ʻe Sīsū ko e mālualoi ia. Ua, pehē, ko kinautolu ʻoku nau ʻai e ouau ia ʻo e lotu ke toe faingataʻa ange ia ki he kakai kehe, kae ʻikai ke nau ʻomai pē foʻi tuʻunga tatau pē ko ia ʻo ʻai kia kinautolu. Mālualoi mo ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tau leleiʻia ai he kakai kehe ʻi heʻenau hanga ko ē ʻo fakahikihikiʻi kitautolu ʻi hoto tuʻunga mo ʻete ngāue fakalotu ko ē ʻoku fai, ʻoku kau mo ia ia ʻi he mālualoi ʻi hono fakatatau ki he lau ko ē ʻa e veesi. Pea ko e fika fā leva ʻoku talamai, ko e taimi ko ē ʻoku te toʻo ai ʻe kita ia ʻa e ngeia mo e langilangi ko ē naʻe totonu ke ʻa Kalaisi tokotaha pē. Pea ʻoku tau moʻui eni ʻi he māmani, pea kau ai pē mo kitautolu ko e kau faifekau. Taimi lahi ka tau ka taʻetokanga. ʻOku tau hanga ʻe tautolu ia ʻo toʻo ʻa e foʻi ngeia, pea mo e langilangi, naʻe totonu ko Sīsū tokotaha pē ʻe ʻoange ko ē ki ai. Ke tau hanga ʻo manatuʻi, ko e meʻangāue pē kitautolu ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Ko ia ia ʻoku ne malava mo ne mafeia ʻa e meʻa kotoa pē, halaʻatā ha lea ia ʻe leaʻaki ʻe ʻEtuini, ʻe malava ke ne hanga ʻo liliu ha laumālie. Ko e folofola pē ko ē ʻa e ʻOtua, ko ia pē taha ʻoku ne malava ko ē. Pea kapau leva ʻe ngalo ia ʻEtuini ʻa e foʻi tuʻunga ko ia, ko e ʻuhinga he ʻoku tau malanga pea ʻi ai e kakai ʻoku nau papitaiso. Pea tau papitaiso. Pea ʻe malava ke ngalo ia ʻia kitautolu ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai, ka tau toʻo ʻe kitautolu ia ʻa e lelei pea mo e langilangi naʻe totonu ke ʻoange pē ko ē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻOmai ai kia kitautolu ʻa e fakakaukau ko ia neongo pē ʻa hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo toutou valokiʻi kinautolu. Ka talamai naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe mole ai pea mo hono finangalo ʻa ʻene ʻofa, pea mo ʻene fiemaʻu ke fakahaaʻi ʻa ʻene kelesi kia kinautolu ʻa e faʻahinga kakai ko eni. Mālō. Fakamālō atu Faifekau ʻo hanga ʻo fakamatala mai e ngaahi ʻulungaanga ʻe fā mālualoi naʻe lave ki ai ʻa Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko e taha, ua, tolu, fā, ko e ʻoku ou lavea pē mei he ʻuluaki ʻo aʻu ki he fā. ʻOku ou fakamālō atu Faifekau he fakamatala fakaʻofoʻofa mai. ʻE Fanga, ʻoku faingofua maʻu pē foki ʻete fakatonutonu ʻe kita ha mālualoi ha tokotaha kehe. Pea ʻoku faingofua maʻu pē ʻete ʻilo taimi ʻoku mālualoi ai ha tokotaha kehe. Ka ʻoku kiʻi faingataʻa maʻu pē ʻete ʻiloʻi ʻe kita ʻete tōnounou mo ʻete mālualoi. Pea lahi e taimi ko e faʻa kamata pē ha faʻahinga talanoa, ʻoku te faʻa kamata ke foʻi lea, te faʻa pehē, ko ia, ʻoku ou maumau Sāpate pē ka ʻoku ʻikai ke u fuʻu pehē. But I am not that bad. Kātaki muʻa Fanga kiʻi fakatalanoa mai ange, ko e hā e faʻahinga founga. One, sio pē ʻa Toa kātoa, ʻoua te sio ki ha taha kehe. Ua, ke taʻofi ʻe Toa ʻa e mālualoi pē ʻa Toa. Talanoa mai Fanga kātaki. Mālō. Faifekau, ʻoku ou ʻilo ko e foʻi lisi ia ko e fā ko ē naʻa ke lave mai ki ai. ʻOku nima mahalo e lisi ia ko ia. Lavea pē mei ʻolunga ʻo toe tānaki atu mo e foʻi taha ia ki ai ke ʻova. Ka ko e fehuʻi ē, faingofua, ko e moʻoni ia, faingofua ʻete sio ʻo ʻiloʻi ʻa e fehālaaki ha tokotaha kehe. Ka ʻikai ke te sio kita ʻo ʻiloʻi. Pea meʻapango ʻoku ngalo ia ʻiate au, ʻa e veesi, ʻa ē ʻoku talamai, kapau he ʻikai ke te toʻo ʻa e sio, ka ko kita, ko e hala fehālaaki ʻa e sio, ko ʻete sio kita ki he taha kehe kae tuku. Ke maʻu ē ke te ʻuluaki siviʻi pē kita. ʻUluaki siviʻi pē kita, ʻo te ʻiloʻi ʻete tōnounou, kimuʻa ke te hanga ʻo tala, ke te hanga ʻo siviʻi ʻa e taha kehe. He ʻoku faingofua foki ia ki he anga ko ē ʻetau sio, ke tau sio atu pē pea tau tefito eni ka mautolu tau faʻē. Ko e kiʻi laka hala pē haʻate tamasiʻi, ʻoku te ʻuluaki tala atu pē ʻo pehē mo pehē mo pehē. Ka hili ia, ko kita ia, ʻoku kiʻi lahi ange ia nautolu, ē. He kapau te te sio atu ē ko e talanoa maʻa pē, kapau te te sio atu ʻikai foki ʻetau fānau kuo nau lalahi pea nau fai pē ʻenau fili, pea nau ō maʻu ʻenau ngāue ka talamai ke nau ngāue Sāpate, ko ʻenau ʻā pē, ʻai ke ʻalu pē, talamai ko e ʻai ke ō ke ngāue. ʻOku ngalo ia moutolu ko e ʻaho tapu eni. Mami, ko e hā hono toe kehekehe ʻaho tapu mo e kai falekai Sāpate? ʻOku ou pehē atu, ko e ʻatunga ʻa e sio ko ē ʻa e fānau, ē. Tau ʻuluaki sio atu tautolu ʻo tala ʻenau maumau Sāpate. Kae ngalo ia tautolu ʻetau maumau Sāpate. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku ou ako mei ai. ʻA e, ke te hanga kita ʻo ʻuluaki siviʻi ʻa e taha kehe, kae tuku kita. Ko e tohi ko ia ʻa Fakahā, tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 3 veesi 14 ki he 18. Fakahā vahe 3. Fakahā vahe 3, veesi 14 ki he 18. ʻOku talamai he veesi ko eni, pea tohi ki he ʻāngelo ʻo e siasi ʻo e kakai Leotosia. ʻOku folofola ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni ʻe he ʻĒmeni. ʻA ia ko e ʻĒmeni ko eni ko e ʻOtua. Ko e fakamoʻoni angatonu mo moʻoni, ko e tupuʻanga ʻo e ngaahi meʻa kuo fakatupu ʻe he ʻOtua. Veesi 15, ʻoku pehē, ʻoku ou ʻiloʻi hoʻo ngaahi ngāue, ʻoku ʻikai te ke momoko, pe vela, ʻa ʻAmusia ange au ʻoku ke momoko pe vela. Ko ia koeʻuhi ʻoku ke māmāfana pē ʻo ʻikai momoko pe vela, te u puʻaki koe mei hoku ngutu. Koeʻuhi ʻoku ke pehē, ʻoku ou koloaʻia, pea kuo u fakamaʻumeʻaʻi au. Pea ʻoku ʻikai te u masiva ʻi ha meʻa. Ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo, ʻoku ke kovi lahi, pea malaʻia, pea masiva, pea kui, pea telefua. Tala mai e veesi ko eni. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fakalau mai he veesi kia kita. Ka tau sio ʻe tautolu ʻo tala. Te maʻu ia ke tau ako mei ai. Ako mei he folofola ko eni ʻoku ʻomai fakatupuʻanga ngaahi meʻa ke fakatupu ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻetau vaivai. Ka ko e hoko ʻetau māmāfana. Tala mai pē folofola. Kapau ʻoku fakaʻamu ange naʻa tau vela pe te tau momoko. Ke mahino ʻetau tuʻunga. Ka tau tuʻu tautolu ʻo toki fakamaauʻi atu e taha kotoa pē. Hoko pē ia ko e māmāfana. Kapau naʻe māfana ʻetau moʻui pe te tau, I mean, hot for Christ. Kapau ʻoku tau vela ʻetau moʻui. ʻIkai ke tau toe sio, tau sio atu ki ha tau tokoua ʻoku tō lalo. Fiemaʻu ke tau lotua. Lotua kinautolu. Ke hifo mai Laumālie ʻo kau mo kinautolu. Pea ke nau mavahe mai. Neongo ʻetau sio ke ko e kakai ia ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau hanga ʻo tokoni, pea ke hau, ke tau hanga ʻo tāpuaki. ʻA ke ʻuluaki ko 2 Kolinitō vahe 13 veesi 15. 2 Kolinitō vahe 3 veesi 15, te u toe lau atu pē mo e veesi ko ia. 2 Kolinitō vahe 13 veesi 15. Veesi 5, sorry. 2 Kolinitō vahe 3 veesi 5. ʻEke kiate kimoutolu, pe ʻoku mou ʻi he tui. ʻAhiʻahiʻi ʻa kimoutolu, ʻikai ʻoku mou ʻilo, ʻoku nofoʻia ʻa kimoutolu ʻe Sīsū Kalaisi, ʻo kapau kuo ʻikai ʻahiʻahiʻi mo siʻaki ʻa kimoutolu. Kapau ʻoku nofoʻia ʻa Kalaisi ʻi heʻetau moʻui, heʻikai ke toe ʻahiʻahiʻi ʻa kitautolu. Koeʻuhi ʻoku ilifia e tēvolo ʻoku sio mai ia, ʻoku nofoʻia ʻa Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. ʻA ia ko e meʻa pē ia ʻoku ʻomai ke tau ako mei ai he efiafi ni. ʻUluaki sio pē kia kita. Sorry. ʻUluaki sio pē kia kita, pea te toki sio ki he taha kehe. Examine yourself. Sio ki he anga ʻete tuʻunga moʻui, pe ʻoku tonu koā ʻete fakafeangai mo e ʻOtua, kimuʻa ke te sio ki he taha. Ko ia pē, mālō. Fakamālō lahi atu e Fana, ʻa e vahevahe. Pea ko e moʻoni, mahalo te tānaki atu ko hoʻo foʻi taha, ha foʻi tolu, ke kakato hifo haʻaku. ʻAi atu ki ha foʻi ua ke fitu, ko e ngaahi ko ʻaho fitu. Foʻi, ke he lisi hypocrisy ko ē naʻe lau. But it's true. Ko e tohi ko ena ʻia Fakahā, ko e tohi ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Ko e Siasi Leotosia, ko e ʻo tautolu he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke tau vela, ʻoku ʻikai ke tau momoko. Tau māmāfana pē. ʻOku manatuʻi pē lau e veesi, come buy of me. Meʻa tuluʻi mata. Ke lava ʻo sio ki he tuʻunga totonu ʻoku ke ʻi ai. And it's a pity. ʻOku ou fakamālō atu hono fakamamafaʻi mai ʻa e tafaʻaki ko ia. Faifekau, ko ʻetau talanoa ki he loto hikisia, ki he sio tuʻunga, tau talanoa ki he mālualoi, ko ʻetau talanoa ki he sio kita, tau talanoa ki he maveuveu. Ko ʻetau talanoa kātoa ki he ngaahi meʻa ko eni, ngaahi lēsoni ko ʻetau situʻa mei ai. Ko e hā e founga ke tau maʻu ai e ikuna? Mālō ʻaupito e Toketā, pea ʻoku ou fakaʻamu mai ange ʻe au naʻa ku maʻu e foʻi tali moʻoni taha ko ē ki he foʻi fehuʻi ko eni. He ʻoku ou tui ko e fakaʻamu eni ʻa e taha kotoa pē ʻoku fanongo mai ʻi he akoʻanga ni. Ko e hā e meʻa te u ikunaʻi ai ʻa e ngaahi palopalema kotoa ko eni ʻo e maveuveu, sio kita, loto hikisia, pea mo e mālualoi, kae malava ke te maʻu ha moʻui ʻoku nonga pea mo fiemālie. Pea ko e veesi pē ko ē ʻoku ʻomai ʻe he lēsoni ʻo e uike ni ke ne hanga ʻo tākiekina ʻaki kitautolu ko eni ʻa e veesi ʻiloa ko ia ʻo Sione vahe 14, veesi ʻuluaki pea mo e 6. Pea ʻoku ne hanga pē ia ʻo ʻomai kiate kitautolu, tā ko e overcoming restlessness, ʻoku kamata maʻu pē ia pea mo Sīsū Kalaisi. Pea kātoa e veesi, te u tuku atu ʻe au ke toki lave ki ai ʻa Fanga, ʻoku ou mahuʻingaʻia pē au he foʻi veesi ʻuluaki pē taha. ʻOku ne talamai ʻe ia, ʻoua naʻa mamahi homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻOku ʻikai ko ha fakakolekole eni ia. ʻA e fiemaʻu ko eni ke talamai, ʻoua naʻa mamahi homou loto. Don't let your heart be troubled. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha, fiemaʻu homou loto ke nonga mo fiemālie, hangē ko e ha tahi ʻoku tofuki. Ko e komani eni ia ʻoku talamai he ʻOtua. ʻOua naʻa mamahi homou loto, ʻai ke mou fiemālie. Pea ʻoku talamai leva foʻi konga ē ko ē ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, talamai, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. Sīsū Kalaisi ē. ʻA ia ʻo kapau leva ʻoku ke tui kia Sīsū Kalaisi, te ne fai ʻa ia ko ē ʻoku ne talamai ko ē te ne fai. ʻOku ou tui ko e maʻuʻanga ia ko ē ʻo e mālōlō moʻoni. Ko e kau mālualoi, ʻoku nau talamai ʻe nautolu e meʻa ko ē, pea nau fai ʻe nautolu ia e meʻa ko ē. Ko e kau taʻemanonga, ʻoku fakangalingali mai ko e palopalema ē, tā ko ē ʻoku ʻi ai pea mo e foʻi meʻa ia ʻoku fufū mai ia ʻi mui hē. Ka ʻoku talamai ʻe Sīsū Kalaisi ia, ko ʻeku fiemaʻu ke u tala atu kia kimoutolu, houʻeiki fanongo. ʻOua ʻe mamahi homou loto, ko ʻene talamai, mou fiemālie pē. Maʻu e nonga mo e fiemālie, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, mou tui kiate au. ʻOku ou tala atu he kapau naʻe ʻikai pehē, kuo fuoloa ʻeku hanga tala atu kia kimoutolu. Ka ʻoku ne talamai ʻe ia, ʻa e toenga ko ē ʻo e konga kimui ʻo e veesi, te u ʻalu ʻo teuteu e potu moʻo kimoutolu, ko e potu ko ē te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Ka ko e poini ko ē ʻoku ou mahuʻingaʻia pē au ke u hanga ʻo fakamamafaʻi he konga ko eni, Toketā, pea pehē foki kia Heuifanga pea mo e toenga kotoa pē ʻo e kau kau fanongo. Kapau ʻoku ke ʻiloʻi ʻa Sīsū for who he really is, ko e maʻuʻanga ia ko ē nonga moʻoni pea mo e fiemālie. ʻOku ke tui pea ke falala kakato hangē ko e kiʻi tamasiʻi. Ka ʻoku ne talamai ʻe toe foki mai. ʻE ʻalu ʻo teuteu e ʻapi pea ʻe toe foki mai. Fiemaʻu. Rest in peace. Ta nonga mo ta fiemālie. Hangē pē ko e kiʻi taʻahine ko ē he lēsoni kuo ʻosi, ʻene tētē pē ko ē ʻikai ke hohaʻa ia. Ko e talaange pē ko ē ʻe he tamai, tētē pē pea ke ka helaʻia, pea ke tafoki pē koe ʻo tētē fakaloufusi. Te ke tētē pē koe, te ke malava pē koe ʻo tētē he ʻaho kakato. Kau ʻalu ʻo kumi mai e tokoni, pea te u toe foki mai. Pea fai kakato pē kiʻi taʻahine. ʻOku ou fakaafeʻi atu e houʻeiki fanongo mo e kau ako ʻi he efiafi ni. Talamai ʻe Sīsū Kalaisi, ko hota maluʻanga pē mo hota haoʻanga pea mei he ngaahi tuʻunga ko eni ʻo e restlessness, ko ʻeta tuku kakato pē ʻe taua ʻeta falala ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA e ngaahi talaʻofa ʻoku ne talamai, pea ʻoku ou tui taʻetoe veiveiua ʻe fai ʻe Sīsū ʻa ia kuo ne talamai te ne fai, and as his child, I place my life in his hand. Ko e maʻuʻanga pē ia nonga pea mo e fiemālie. Mālō ʻaupito. Mālō atu Faifekau, ʻa e tānaki fakaʻofoʻofa ki he Sione vahe 14 veesi 1. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko e fekau. It's not a suggestion. Pea ʻoku ou fakamālō atu Faifekau. ʻE Fanga, ʻoku ou fakamatala e Faifekau, e tafaʻaki ko ia. ʻOku ou sio kia taua, kia tautolu, as regular people. Ko e hā ta fatongia, ko e hā taua ke fai. Talanoa mai Fanga kātaki. Ngalo maʻu pē ki ʻanai. Mālō atu ki he Faifekau ʻene kamataʻi mai. Te u hoko atu ai pē au ʻi he veesi ko ē hono 3 ʻo Sione vahe 14 veesi 3. Pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ʻo hangē pē ko ʻene lave, te u toe foki mai ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au. Koeʻuhi, ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Mahuʻinga ʻaupito e foʻi veesi ko eni ki he anga ʻetau moʻui. He kapau te tau ʻiloʻi fakapapau, mo tau falala ki he folofola ko eni ʻa e Sione vahe 14 veesi 1 ki he 3. ʻIkai ke toe ʻi ai ha veivei ua, te tau tui fakapapau ki he ngaahi meʻa ko eni. Liʻaki, siʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa tau ako ki ai. ʻA e maveuveu, ʻa e siokita, ʻa e loto hikisia mo e mālualoi. Ka tau tui, he koeʻuhi ʻe toe foki mai ʻa e Tamai Hēvani. He ko e meʻa ia ko e anga ko ʻetau fononga ʻi he māmani ko eni. Ko ʻetau ʻamanaki ia ki he ʻapi ko ia. Hangē pē ko e fononga e fānau ʻa ʻIsileli. Nau ofi atu ki he kolo. Pea ko ʻenau teuteu eni ke nau hū atu ki he fonua talaʻofa. Hangē pehē tofu pē ʻetau fononga he māmani ko eni. Tau ʻiloʻi fakapapau pē ko ʻetau ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Ko e hā leva ʻa tautolu ke fai ke siʻaki atu e ngaahi meʻa ko ia. ʻIkai ke ngata pē heʻetau ʻiloʻi, ke tau tui, ʻoua naʻa mamahi homou loto mou tui. Ka ʻoku toe ʻomai he tohi ko ē ʻa Sione vahe 14 veesi 16. Ko e ʻiloʻi, ko ʻetau ʻiloʻi ko ē ʻa Sīsū, ko e veteʻanga ia hotau palopalema. Ko e ngaahi veesi ko eni te u fakahoko atu, toki ʻalu, toki lau pē, mou tolu ʻana mou fanongo mai mei he ʻapi. Ka ko e ngaahi veesi ia ʻoku ʻomai ke ne tokoni e fakakaukau ʻo e fakaʻosiʻosinga ʻo e lēsoni ko eni ʻoku tau ako ki ai. Sione vahe 14 veesi 6. ʻIloʻi ko Sīsū pē ʻa e veteʻanga hotau palopalema. 1 Sione vahe 1 veesi 9. Fakatomala pea kole fakamolemole. Kuo akonekina mai pē he folofola. Folofola tonu ʻoku ne tala mai e ngaahi founga ko ē ke tau fai, ke lava ai ke tau taʻaki ai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hohaʻa ki ai ʻetau moʻui ʻi he nofo ʻi he māmani ko eni. Tohi ʻa Luke vahe 11 veesi 13. ʻOku foaki mai ʻe he ʻOtua ʻene hono Laumālie, ko ha meʻaʻofa ia. Pea ko e meʻa ia kiate kitautolu ke tau hanga ʻo tali. Kapau te tau tali kakato, ʻe hoko ia ko ha tokoni ki he fonongaʻanga ʻoku tau fai. Ka ke tau tali ʻaki ia e tui, ʻo hangē ko ia ʻoku ʻi ai ʻa 1 Sione vahe 5 veesi 4. Tali ʻaki he tui. Ke maʻu ia ke tau reach out, ke tau feinga atu ki he kakai ko ē teʻeki ai ke nau maʻu ʻa e tui. Spend some time. Tuku hao taimi ke ke ako e folofola. He ko hoʻo ako ko ē e folofola, ʻe tupulekina ai pē hoʻo tui. Ako e folofola, tupulekina ai pē hoʻo tui. Pea ke tau ʻilo ai e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau fai. Toe vakaiʻi hifo, re-examine yourself. Vakaiʻi hifo hoʻo fononga, hotau ngaahi loto. Pea ko e fakaʻosi, ʻomai, ko e manatu ai ki he veesi ko ia, Saame 139, veesi 23 mo e 24, ʻoku tau ʻiloʻi ai e kiʻi foʻi hiva ko ia. ʻOtua ke ke siviʻi ange au. Vakai ʻetau ngaahi kautaha. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa, toʻo atu. Toʻo atu ʻa e hikisia mo e loto kovi mo e ngaahi meʻa ko ia. Kapau te tau tuku ha miniti ʻe 5 ʻi he ʻaho kotoa pē. Miniti pē ʻe 5, tuku kakato ki he ʻOtua. Te ne hanga ia ʻo toʻo e ngaahi meʻa ko ia meiate kitautolu. Fakamaha. Empty yourselves and let the Holy Spirit fill. Ko ia pē, mālō. Mālō atu Hūfanga e tānaki, pea ko e moʻoni. Search me, O God, and know my heart today. ʻEiki, siviʻi ange ʻa kimautolu pea toʻo e ngaahi meʻa fakaʻamu ke toʻo ka mau taau mo feʻunga mo e ʻapi ʻoku ke teuteu maʻamautolu. Faifekau, ʻoku ou laveʻi pē kuo ʻosi ʻetau taimi. Pea ʻoku ou kole atu kia koe Faifekau ke ke fai mai fakamāʻopoʻopo. Pea fai mai pē fanga ʻetau lotu tuku he ʻo hili ange hoʻo fakamāʻopoʻopo. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito e Toketā, mālō ʻaupito Hūfanga. Ko e lēsoni pē ʻoku ou kiʻi fie fakamāʻopoʻopo ʻaki e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni. Ko e kiʻi fakatātā ko ia ʻi he kamataʻanga ʻo e lēsoni, ko e foʻi toko tolu, nau takitaha pē foʻi haati, pea ʻoku nau kuku nima pē, ʻo hangē pē ʻoku nau puke ia ki honau fatafata. ʻA ia ko e hangē kiate au ʻoku ne hanga ʻo ʻomai fakahoʻata mai ʻa e ʻata ko ia ʻo e ʻofa pē ko ē kia kita, pe ko e self love. Ka ʻoku hanga ʻe he lēsoni naʻa tau ako ʻo toe fakaʻilo mai kiate kitautolu. Ka ko e fehangahangai ia ko ē ʻo e ʻofa ko ē ʻa Kalaisi, ko ʻene liʻaki ʻe ia ʻa hono kita, kae foaki kakato mai ʻa e meʻa kotoa pē maʻau pea mo au. Pea ko ʻene fiemaʻu mo ʻene fakaʻamu pē ia ko ē kia kitautolu, ke poleʻi kitautolu, ke hulu hake ʻa ʻetau ʻofa, ʻo tukuange ʻa hotau kita. Ka tau vakai atu ki he ʻOtua, pea te ne hanga ʻo tākiekina kitautolu ki he ʻofa ʻi he taha kotoa pē. Pea ko ia te ne hanga ʻo ʻomai ʻa e nonga pea mo e fiemālie kia kitautolu, fakafounga ʻi he ʻofa mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. ʻI he faingamālie ko eni ke tau lotu ai. Fakamālō atu. ʻE ʻOtua, ko e Tamai ʻa hēvani ʻa e ʻAfiona, mau fakamālō lahi kiate koe, koeʻuhi ko e foaki mai e faingamālie ke mau fakahoko atu ʻa hoʻo folofola ʻi he ope. Neongo ʻemau taʻehoa mo taʻetaau, ka mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e hifo Laumālie ʻoku foaki mai ʻa e ngaahi lea ke mau lea ʻaki. Pea mau fakaʻamu ia ʻe Tamai ʻoku ako mei ai ha laumālie ʻi he ope. Mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e akonaki ʻo e lēsoni ko eni. Tuku ke mau sio maʻu pē, pea ke mau vakaiʻi maʻu pē ʻa kimautolu kimuʻa ke mau sio atu kia kinautolu ʻoku fehālaaki honau laka. Ka mau sio maʻu pē ki he maʻuʻanga ʻemau fakafeangai mo e ʻAfiona. Fakamolemoleʻi ʻemau tōnounou kotoa pē, Tamai, ka ke foaki mai kiate kimautolu ha imu ʻa mālohi, poto mo e ʻilo he fonongaʻanga ʻoku mau fai ʻi he maama ko eni, mo e teuteu ʻoku mau fai ʻi he tokoni mai ʻa e Laumālie ke mau aʻusia ki he kolo ʻoku fungani ʻoku ke teuteu mai mo mautolu. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō muʻa kāinga hoʻomou meʻa mai ki he polokalama ako folofola ʻo e houa ni. ʻOfa pē ke mou maʻu ha weekend lelei mo ha Sāpate fiefia ʻi he fakaʻosinga ʻo e uike, pea mou meʻa mai he taimi tatau pē uike kahaʻu, ke hoko atu ai ʻa e ako folofola. Mālō mou meʻa mai, mou meʻa ā.